Madainn mhath a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh. 'S e Diciadain a th' ann agus sinn ann am meadhan-seachdain eile. Tha mi an dòchas gu bheil e air a bhith a' còrdadh ribh a bhith aig an taigh còmhla ri Mamaidh agus Dadaidh, no ge bith cò tha a' fuireach còmhla ribh, agus gu bheil sibh a' faighinn tòrr mòr chothroman a bhith còmhla ri chèile agus a' cluich agus a' seinn, dìreach mar a bhios sinn aig Bookbug. Nise, mar as àbhaist air Diciadain, 's e seisean sgeulachd a bhios againn an-diugh, agus tha dà sgeulachd agam air mo chùlaibh agus nì sinn iad sin tron an t-seisean. Nis, mothaichidh sibh nach eil ann ach dhà, mar as trice gum bi trì ann, ach tha na dhà a tha seo fada gu leòr airson ar cumail a' dol. Nise, mar as àbhaist, ciamar a bhios sinn a' tòiseachadh seisean Bookbug? 'S caomh leinn a bhith a' dèanamh beagan seinn. Nise, teddy air ar n-uchd mar seo, agus làmhan suas agus sìos, agus dè bhios sinn a' seinn còmhla? Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, an dèan sinn sin aon uair eile agus a-rithist cho àrd 's as urrainn dhuibh. Oir tha fios agamsa gu bheil sibhse gu math dèidheil air seinn aig Bookbug, nach eil? Aon uair eile. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, math dha-rìribh. Nise, a bheil sibh deiseil airson a' chiad sgeulachd againn? Nis, nuair a bha mise gu math òg, 's e seo na sgeulachdan a bhiodh sinne a' leughadh anns an sgoil. Bhiodh sinn an-còmhnaidh a' faighinn a-mach mu dheidhinn cò ris a bha Spàgan agus dè bha e a' dèanamh tron an latha. Agus tha sinn a' dol a dh'fhaighinn a-mach dè bha Spàgan a' dèanamh is e a-muigh air chuairt. Nis, tha fios agam gu bheil e caran duilich dhuinne a bhith a' dol a-mach chuairt an-dràsta, gu h-àraidh dha na bùithtean nach eil fosgailte, ach tha mi an dòchas an ceann seachdain no mìos no dhà gum faigh sinn uile air a dhol cuairt còmhla tro na bùithtean, dìreach mar a tha Spàgan. Nise, a bheil sibh deiseil? Agus a bheil sibh a' suidhe sònraichte agus air ur dòigh? Uill, tòisichidh sinn ma-thà. Tha mise a' dol a chur Bookbug sìos, mar sin, agus bidh Bookbug ag èisteachd cuideachd. Nise. Nì nas fhaisge oirbh, is gum faic sibh. Halò. Seo agaibh Spàgan. Aon latha, tha Spàgan a' dol a-mach cuairt còmhla ris an fhalach. Tha dùil aca a dhol timcheall a' bhaile feuch dè na rudan a chì iad. Tha an Spàgan agus tha an sgàilean aige. Tha camara ùr aig a' bhalach. Tha e a' dol a thogail dhealbhan dhan a h-uile h-àite. A bheil camara agaibh? 'S ann gu busaichean a thèid iad an toiseach. Tha busaichean a' tighinn agus busaichean a' falbh. Tha a h-uile duine a' faicinn Spàgan. Chan fhaca duine a-riamh cho mòr ris. Tha am balach trang leis a' chamara, tha e a' togail dhealbhan dha na daoine a' coimhead Spàgan. Tha Spàgan dhen a' bheachd gu bheil e math a bhith a' togail dhealbhan. Tha sràidean farsaing anns a' bhaile le togalaichean àrda. 'S ann aig a' bhalach a bhios na dealbhan brèagha dhan a' bhaile. Tha Spàgan a' coimhead nan togalaichean, agus ged a tha Spàgan àrd, chan eil e cho àrd ri na togalaichean. Tha am balach a' togail tuilleadh dhealbhan. Tha e air a dhòigh leis a' chamara ùr. Chan eil sgeul air Spàgan. Tha am balach an-dràsta air beulaibh nam bùithtean. Tha e a' faighinn dhealbhan math. Tha iad air beulaibh an taigh-dhealbh. Bidh filmichean anns an taigh-dhealbh. An-diugh, 's e film mu dheidhinn Dracula a th' ann. Tha clann bheaga ag èigheach mu dheidhinn am film, ach cha tèid iad a-steach ga fhaicinn. Tha am balach a' togail tuilleadh dhealbhan leis a' chamara. Chan eil Spàgan ag iarraidh a dhol a-steach a dh'fhaicinn am film idir. Chuireadh e cus eagal air. Thèid iad gu sràid eile. Tha taigh-òsta an sin. Faodaidh tu do bhiadh a ghabhail ann an taigh-òsta agus faodaidh tu cadal ann cuideachd. Tha tòrr rumannan ann an taigh-òsta. An ath dhoras dhan taigh-òsta, tha bùth nan seann rudan. Tha rudan innte a rinn daoine o chionn fhada. Rudan mar chnocaichean agus soithichean agus àirneis-taighe. Chì iad bùth nan leabhraichean agus bùth annasach eile a tha a' reic bheathaichean snàigeach. Tha Spàgan agus am balach ag ràdh, tha rudan iongantach an seo. Togaidh am balach dealbh nam beathaichean neònach. Tha gailearaidh brèagha. Tha e làn de dhealbhan agus de rudan àlainn a rinn daoine le làmhan. Tha rudan fiodha agus rudan cloiche ann. Chan eil am balach a' dol a-steach dhan ghailearaidh idir, ach tha e a' togail dealbh dheth. Tha togalach àrd ann a tha làn dhaoine. 'S e oifisean a th' ann, agus tha na daoine ag obair annta. Tha iad a' sgrìobhadh litrichean agus a' bruidhinn. A-nis, tha fios aig duine sam bith a tha ag obair ann an oifis gur e sin dha-rìribh a bhios a' tachairt ann an oifis, sgrìobhadh litrichean agus a' bruidhinn. Tòrr mòr dhen a' chuid. Tha am balach shìos an t-sràid. Cha mhòr gum faic thu e. Faic sibh an sin e. Siud e. Tha e a' togail dealbh nan oifisean. Tha an t-àite cho àrd is nach tèid e ann an aon dhealbh. Tha aige ri trì dhealbhan a thogail. Chan eil sgeul air Spàgan an-dràsta, ach cha bhi e fada às. Bidh e a' coimhead rudeigin. Tha pàirc ann am meadhan a' bhaile. Seo an t-àite as fheàrr leis a'... Bidh iad a' cluich innte fad an latha. Bidh iad a' ruith agus a' leum agus a' streap agus a' slaighdeadh. Bidh iad a' cur car-mhiltean agus a' leum seachad air a chèile. Tha am balach anns a' phàirc leis a' chamara. Tha e a' togail dhealbhan an siud 's an seo. Tha a' chlann ag èigheachd ris. Tha iad a-nis aig bùth a' bhèiceir. Fear de na bùithtean as fheàrr leamsa. Bidh am bèicear a' fuineadh, agus bidh a bhean agus a mhac agus an nighean ga chuideachadh. Bidh iad an uair sin a' reic a h-uile dad. Gheibh thu cèicean, lotaichean fada, briosgaidean cruaidh, donuts agus aran donn an seo. Tha am balach a' togail dhealbhan dhe na th' anns an uinneig. Tha an t-acras a' tighinn air, ach càit a bheil Spàgan? 'S dòcha gun deach e a-steach a cheannach rudeigin. Seall a-nis cho math 's a thog e a' coimhead. Dè gheibhinn nan dèinn chun a' bhèiceir an-dràsta? Lofa le lemon, tha mi a' smaoineachadh, 's caomh leamsa sin. Tha bàtaichean de gach cumadh shìos aig a' chidhe. Bàtaichean iasgaich, bàtaichean le ràimh, bàtaichean a bhios a' tobhaigeadh agus bàtaichean seòlaidh. Tha duine a' coimhead nam bàtaichean. Tha e ag ràdh ris fhèin, tha tòrr bhàtaichean agam. 'S dòcha gum faigh mi obair air aon dhiubh. Tha am balach a' togail dealbh dhe na bàtaichean. Tha am balach a' tighinn gu àite far a bheil seann chàraichean. Cheannaich duine na càraichean aosta sin agus chuir e an seo iad. Bha na càraichean aosta agus meirgeach agus cha robh feum annta. Uaireannan, bidh daoine a' ceannach pìosan de na càraichean, airson na càraichean aca fhèin a chur ceart. Sin fear nan càraichean. Tha am balach a' togail dealbh dheth na sheasamh am measg seann chàraichean. Nise, far an robh mise a' fuireach nuair a bha mise beag bìodach, bha rudeigin coltach ris a seo ann anns an lot a bha ri taobh an taighe. Is tha mi a' smaoineachadh gu bheil e mar sin fhathast, ach chan eil iad a' reic nan càraichean. Air cùl nan taighean, tha balaich a' cluich le bàlla. 'S e geama math a th' aca seo. Tha cuid a' feuchainn ris am bàlla a chur tro chearcall. Tha cuid eile a' feuchainn am bàlla a chumail às. Bhiodh Spàgan math air a' gheama seo. Tha esan cho àrd is gum biodh e furasta gu leòr dha am bàlla a chur tron a' chearcall. Fhuair am balach dealbh math dhen a' gheama seo. Tha am balach air tòrr mòr dhealbhan a thogail. Tha e air dealbhan a thogail de thaighean, de bhàtaichean, de chàraichean, de chloinn, de bhùithtean, de leabhraichean, de lobhaichean, de thaighean-òsta agus de chloinn a' cluich le bàlla. Tha dùil aige na dealbhan a shealltainn dha charaidean. Air an t-slighe dhachaigh, tha Spàgan agus am balach a' tighinn gu bùth nan camarathan. Tha iad a' dol a-steach gus an dèan an duine na dealbhan dhaibh. Tha am balach ag ràdh, "Tha mi an dòchas gun tig na dealbhan a-mach ceart." Tha iad a' faighneachd dhan an duine, "An dèan sibh na dealbhan seo an-dràsta?" 'S e duine gasta a tha seo. Tha e a' freagairt, "Nì dearbh, suidhibh, cha bhi mi mionaid." Tha an duine a' tilleadh le na dealbhan aca. Tha e ag ràdh, "Nach sibh a thog na dealbhan math?" Tha iadsan a' feitheamh gus am faic iad cò ris a bhios na dealbhan coltach. Abair gun tàinig na dealbhan a-mach math, tha iad brèagha agus dathach. Tha dealbh ann dhen a' phàirc, dhen an taigh-òsta, dha na bàtaichean, dha bùth a' bhèiceir agus dha na h-oifisean. Agus tha Spàgan a' togail ceann às a h-uile h-aon aca. Chì thu e a' coimhead a' gheama tarsainn a' bhalla. Sin e shìos aig na bàtaichean, agus tha e aig bùth a' bhèiceir agus anns a' phàirc. Tha Spàgan ag innse dhan a' bhalach ciamar a fhuair esan dhan a h-uile dealbh. Bha fios aig a' bhalach gun robh Spàgan anns na dealbhan gu lèir, oir chitheadh e tron a' chamara. Tha e a' còrdadh ri Spàgan a bhith a' faicinn nan dealbhan. Tha am balach ag ràdh ri Spàgan, "Gheibh thusa an camara an ath-thuras a thèid sinn timcheall a' bhaile, agus faodaidh tusa na dealbhan a thogail." Tha Spàgan ag ràdh, "Ò, bidh sin math. Seo a-nise, uill, a bheil caraid agaibhse a tha fada nas àirde na tha sibh fhèin? Tha mi cinnteach ma bhios a' chamara aig Spàgan an ath thuras gum bi na dealbhan gu tur eadar-dhealaichte, nach bi?" Seo a-nis, siud agaibh Spàgan air chuairt a-muigh. Agus tha mi a' faicinn gu bheil duine no dhithis air a thighinn a-steach thugainn madainn an-diugh, madainn mhath dha Ellie agus Rory, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math, agus madainn mhath dha Iain Murdo cuideachd, tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math. Nis, Ralphie Roibeaird. Saoil dè bhios Ralphie Roibeaird ris? Uill, tha sinn a' dol a dh'fhaighinn a-mach. Seo agaibh Ralphie Roibeaird, Mèirleach nan Leabhraichean, agus chaidh seo a sgrìobhadh le Emily MacKenzie. Bidh cuid de Roibeairdean ag aisling mu leiteas agus mu churranan. Bidh cuid eile ag aisling mu dhìthearan de gach seòrsa. Ach bha Ralphie caran beag eadar-dhealaichte. 'S ann a bhiodh Ralphie ag aisling mu leabhraichean. Cha b' ann a-mhàin ag aisling mun fheadhainn, bha e airson a bhith a' leughadh fad na h-ùine. Seall, seo a-nis na leabhraichean a tha Ralphie airson leughadh agus na leabhraichean a tha e air leughadh mar-thà. Rinn i liostaichean de na leabhraichean a leugh i, agus na h-uimhir de churranan ri taobh gach leabhar a rèir 's mar a chòrd iad rithe. Rinn i liosta dhen a h-uile leabhar a bha i ag iarraidh a leughadh, a rèir an gnè. Tha fiù 's rinn i liosta leabhraichean a mholadh i dha teaghlach agus dha caraidean. Abair gu bheil i cinnteach air leabhraichean, bheil sibhse dèidheil air leabhraichean? Bu toil leatha faclan ùra. Bu toil leatha fàileadh leabhraichean agus fuaim nan duilleagan a' tionndadh. Bu toil leatha a bhith beò am broinn na stòiridh, a' leigeil oirre gur ise sgiobair air bàta-spùinneadain. No gur ise a bha a' siubhal gu dàna tro dhlùth choille. Gu dearbh, bha Ralfaidh cho dèidheil air leabhraichean, agus gun do thòisich i a' liùgadh a-steach air an oidhche dha na seòmraichean cadail agus a' leughadh leabhraichean nan daoine a bha nan suain. Agus an uair sin, thàinig aon rud gu rud eile. Cha b' ann a-mhàin a' leughadh nan leabhraichean a bha Ralfaidh, ach gan toirt dhachaigh leatha. Bha i air comics agus leabhraichean còcaireachd, bha i às le faclairean agus ghoid i nobhailean is leabhraichean bàrdachd. Bha barrachd leabhraichean aig Ralfaidh airson an leughadh na bha aice a-riamh agus bha i air a dòigh. Bu toil le Artair a bhith a' leughadh cuideachd. Bha na sgeilpichean aige loma-làn de leabhraichean mu shìthichean agus a' cur thairis le leabhraichean dathach eile. Nuair a thòisich beàrnan a' nochdadh, agus pìosan churranan agus duilleagan leiteis bog fliuch, agus nuair nach lorg e Leabhar Mòr nan Uilebheistean, mhothaich Artair, bha cuideigin a' falbh le leabhraichean Artair. Saoil cò th' ann? Bha an t-àm ann faighinn a-mach cò. Chruinnich Artair grunnan uidheaman gus sin a dhèanamh, agus an uair sin, le Teddy ri thaobh, shìos an lorach a' feitheamh agus a' feitheamh. Cha robh e fada gus an cuala e tàislich. Rug Artair sa bhad air a' chamara agus air a' phrosbaig. Las e an toirds a-steach dha na còrnairean, agus cò ach Ralfaidh. "Stad! Thig air ais an seo, a mhèirlich robait!" ghlaodh Artair. Ach bha cùisean air a dhol ro fhada. Bha Artair às a chiall. Dh'inns e dha mhàthair, ach 's ann a thòisich ise a' gàireachdainn. "Robait a' goid," ars ise. "Artair, tha mi dhen bheachd gu bheil do cheann na bhrollaich." Dh'inns e dhan tidsear, ach 's e thuirt ise, "Artair, thoir a chus agus smaoinich a-rithist air gu dè tha thu ag ràdh." Gu dè b' urrainn do Artair a dhèanamh? Bha an rascal robait air an leabhar a b' fheàrr leis a fhuair e riamh a ghoid, agus cha chreideadh duine e. Cha robh air ach aon rud. "Halò, halò, halò!" Mhònaig Artair chun na poileas. "Robait a' goid leabhraichean, tha thu ag ràdh? Uill, smaoinich. An robh dad sam bith annasach mun robait a bha seo?" "An urrainn dhut beagan a bharrachd fiosrachaidh a thoirt dhuinn?" ars am poileas le gàire beag. "Uill, bha i donn," thuirt Artair. "Ò, mòlach geal. Ò, agus bha lèine-t oirre air an robh sgrìobhte, 'Leabhraichean mo ghaoil.'" Leig am poileas an uair sin lachan mòr gàire. "Ha, ha, ha, ha! Leigidh mi fios dhut ma gheibh sinn dad a-mach," ars esan. An oidhche sin, bha Artair seachd sgìth dhan a h-uile rud a bh' ann. Chaidh e dhan an leabaidh às aonais stòiridh, agus is gann gun do chaidil e idir. Agus aig a' cheart àm, bha Ralfaidh air taigh eile a lorg, far am faodadh i leabhraichean gu leòr a ghoid. Saoil dè tha i ris a-nis? Ach an turas seo, bha Ralfaidh ann an trioblaid mhòr. Cò an taigh a bha seo ach taigh a' phoilis? "Uill, uill, uill," ars am poileas, "gu dè th' againn an seo? An dùil an e robait na mèirle a th' ann, agus gun robh Artair ceart fad na h-ùine?" Dh'fhòn am poileas gu Artair sa bhad, a dh'innse dha gun teagamh sam bith gun do rug e air a' mhèirleach. "Thig thusa chun an stèisean a-màireach, a' chiad char, gus an dèan sinn cinnteach gu bheil an neach ceart againn," ars esan. Furasta gu leòr, smaoinich Artair. Chan eil rian gu bheil mòran robaidean ann air am bi lèine-t le "Leabhraichean mo ghaoil." Ò, ach bha e ceàrr. Cha robh Artair air an uiread sin robaidean fhaicinn a-riamh, agus iad uile leis an aon lèine-t. Tha seo gu bhith na bu duilghe na shaoileadh. Ach an uair sin, phut am poileas putan mòr dearg. Abair thusa fuaim, agus 's ann a nochd Chris fada gluasadach air beulaibh nan robaidean. Boireannan agus leiteas, ùbhlan agus dìtheanan. Mar sin, math dha na robaidean. Thòisich iad uile ag ithe, ach a-mhàin aonan. Cha robh ùidh aig Ralphie ann an gin dhiubh. Gus an do mhothaich iad do rud a bha na shòlas dhiubh. Cha b' urrainn do Ralphie gun tòiseachadh air na leabhraichean sa bhad. Bha i air bhoil leotha, a' dol tromhpa le fruit. Aha! Tha thu agam, ars am poileas. Tha thusa ann an trioblaid mhòr. Ò, tha mi duilich, thuirt Ralphie le crith na ghuth. Cha d' fhuair mise riamh mo leabhraichean. Chan fhaod tu bhith gan goid mar sin, ars am poileas. Feumaidh tu an cur air ais gu lèir. Thòisich Artair a' faireachdainn glè dhuilich airson Ralphie. 'S e gun robh leithid de ghaol aige air leabhraichean a bu choireach gun d' fhuair i ann an trioblaid. Nam biodh tu ag iarraidh tòrr mòr leabhraichean fhaighinn air iasad, thuirt Artair, tha deagh fhios agamsa càit am faigh thu iad. Nise, saoil càit a bheil iad a' dol airson leabhraichean fhaighinn air iasad. Dè tha beachd? Robh sibh an seo uair sam bith? Anns an leabharlann! Agus tha a h-uile seòrsa leabhar ann an leabharlann, nach eil? Tha sin, fear an sin le Tormod Sona, Gealach Bhòidheach, Alasdair Beag, an Cat Bochd, Dèan Gàire, Daolagan Dubha, is abair thusa gu bheil iomadach seòrsa leabhar an sin. Bheil e a' còrdadh ribhse a bhith a' dol dhan an leabharlann agus a bhith a' leughadh? Uill, tha balach beag mus fiughair, agus tha esan dìreach air tòiseachadh air an leabhar mu dheireadh a sgrìobh J.K. Rowling. Bheil fios agaibh air dè tha mi a-mach? Tha mi a' bruidhinn air Harry Potter, agus tha e air an leabhar mu dheireadh a thòiseachadh, agus 's caomh leis-san a bhith a' leughadh tòrr mòr. Nise, siud agaibh an ath sgeulachd a tha gu bhith againn an-diugh, agus gu mì-fhortanach feumaidh mi fhìn agus Bookbug falbh a-rithist. Ach bidh sinne air ais air Dihaoine aig 10:30 anns a' mhadainn le tòrr mòr seinn, agus beagan gluasad agus geamannan, agus gheibh sibh sgeulachd eile. Ach airson crìoch a thoirt air an t-seisean, bu chaomh leam gun seinneadh a h-uile duine còmhla mar as àbhaist. Nis, Teddy, air ar n-uchd, mar siud, agus na làmhan suas is sìos, agus dè bhios sinn a' seinn? Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tapadh leibh airson a bhith còmhla rinn a-rithist an-diugh, agus cuimhnichibh, mura h-eil sibh buileach deiseil gu bhith ag èisteachd ri sgeulachdan, tha Lindy gu bhith againn an ceann 5 mionaidean agus ise a' leughadh sgeulachdan às a' Bheurla. Ach uaine, tìoraidh an-dràsta, tìoraidh a h-uile duine.